On se retrouve aujourd'hui pour une petite vidéo unboxing sans Aileen, puisqu'Aileen est avec sa grand-maman. Donc c'est un unboxing spécial maman solo. Un petit quelque chose que j'ai trouvé. J'ai commandé chez Mr Wonderful. C'est un fabricant que j'aime beaucoup. Je trouve que c'est super mignon et déjà vous voyez quand on regarde le carton, voilà le carton qui vous envoie. C'est la mignonitude absolue. Voilà, donc ça c'est le carton de Mr Wonderful. J'ai commandé un petit quelque chose, rien de fou, hein. Donc, je vais vous montrer ça. La facture, on s'en fiche. Et donc, pour cette année 2021, j'ai commandé un agenda. Le plein de rire, d'aventures et de défis relevés, ça me correspond cette année, l'année 2021. Oui, je sais, on est au mois de février, mais il n'est jamais trop tard pour se commander un agenda. Et cette année, en fait, le but de mon but à moi, personnellement personnel, je plaisante. Mon but, c'est de passer un CAP petite enfance. C'est mon défi. Il n'y a pas de raison que j'y arrive pas, mais voilà, c'est le grand défi de 2021. Donc finalement, c'est un agenda qui me correspondait assez. Dedans, on a reçu un petit cadeau. C'est un protège-masque. Vous savez, vous mettez le masque dedans, vous le pliez. Voilà, c'est sympa. Voilà, ce que vous entendez derrière, c'est les oiseaux. Hein. C'est le bébé poussin qui s'éclate, Blue qui fait n'importe quoi, piou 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 piou. Piou piou piou. Donc voilà, ils veulent participer aussi. Donc voilà, juste la petite protection du masque, vous voyez, avec le petit avocat, la petite étoile qui sont masqués. Voilà. Donc, ce que je vais faire, je vais me mettre sur mon bureau et je vais vous présenter ce petit agenda. Vous allez voir, il est vraiment top. A tout de suite la compagnie. Et me revoilà la compagnie. Donc voici cet agenda. Donc on va faire défiler les pages. C'est parti. Voilà, le plein de rire, d'aventure et de défis relevés. Donc on arrive donc avec la petite réglette. Là je vous avoue que là tout de suite, je pourrais pas vous dire comment l'enlever parce qu'elle a l'air bien harnachée, pardon. Donc à part la couper, je ne vois pas trop. Là une petite pochette pour glisser des petites choses importantes. Ouais, après qu'on referme comme ça. Ouais, il est plutôt très bien fait. Bon, ça c'est les suggestions d'articles Mr Wonderful. Évidemment, je vous fais un petit zoom. Voilà. En fait, voilà le pourquoi j'ai acheté spécifiquement cet agenda, c'est les stickers. J'adore les stickers. Pour agrémenter votre agenda, les jours, voilà. Résumé de ce week-end, rien ne m'échappe. Je pars en escapade. Cette journée s'éternise. Sans café, je ne suis personne. Voilà, ils sont super mignons. Et vous en avez, hein. Allez, une page, 2 pages, 3 pages, 4 pages, 5 pages, 6 pages, 7 pages. Et 8 pages de stickers. Là, on peut se faire plaisir, hein. Ici, bah, la page de présentation, salut, je m'appelle, tac tac tac. Et ce bel agenda rend mes journées encore plus belles, même si moi aussi j'y mets du mien. La chanson qui me redonne le sourire même le lundi, c'est donc à vous de personnaliser votre phrase préférée, voilà, plein de petites choses. À vous de mettre aussi, à vous approprier cet agenda. Les couleurs sont douces, enfin moi ces couleurs me correspondent assez, donc voilà. Pas trop flashy, plutôt douce, un peu zen. Le calendrier. Voilà, le petit message qui vous redonne la patate. Voilà, si vous êtes un peu à plat, ça peut être des choses vraiment sympas. Tu es à 2 doigts de réussir tout ce que tu voudras. Clique sur play. Alors là, attention, spécial Spotify. On va regarder. Donc là, on va sur rechercher. On clique sur l'appareil photo, on scanne et vous avez la playlist Mr Wonderful Gives You Monday Power pour avoir la patate.
plutôt sympa, voilà, ça vous donne des... Oh bah oui, mais on valide Ed Sheeran, mais bien sûr, mais oui, ça donne la patate, ça. Donc voilà, ça c'est plutôt sympa. Bon, ça c'est le mois de janvier, hein. Effectivement, le mois de janvier est déjà passé. Ce que j'apprécie aussi, c'est que tous les lundis, vous allez avoir une suggestion de chansons. Donc là, Le vent nous portera de Noir Désir. Le lundi d'après, Teenage Dream de Katy Perry. Ça peut vous permettre de découvrir des chansons, de redécouvrir des chansons. J'aime beaucoup, moi qui aime assez la musique. Et à chaque fois, forcément, le petit message. Et bien, entre deux blagues, c'est le nouvel an qui frappe à ta porte. Des petits messages un peu sympathiques. Pour commencer la nouvelle année, tout est possible à tes côtés. C'est, voilà, comme je vous disais, c'est la mignonitude absolue. C'est Mr. Wonderful, voilà, avec chaque semaine un petit dessin. Chaque mois, des petites choses. Voilà, ça c'est au mois de février, tout ce qu'il aurait fallu faire par jour. Le câlin du mois est pour, là vous mettez un nom. Aujourd'hui, un petit déjeuner bien mérité pour, vous mettez un autre nom. Ou pas. Ou vous mettez votre nom à vous, votre prénom. Voilà, ça c'est pour le mois de mars. Le mois de mars sera plein de bonnes résolutions. Je mange sain. On remue les fesses 1 heure par jour. À la salle de sport, ça va être compliqué. Elles sont fermées. Voilà, avec les petits personnages. C'est vraiment les petits personnages à chaque fois phares de Mr. Wonderful. Pardon. Là, c'est le paresseux. Voilà, c'est des personnages que vous retrouvez assez régulièrement. C'est vraiment leur univers et c'est chouette. Voilà, je vous montre le mois de juin. Changer de latitude améliore l'attitude. Plage, ville ou montagne, bah oui, juillet, vacances. Le mois d'août, je vous le passe un peu rapidement. Le mois d'octobre, il n'y a pas de dimanche sans sieste, ni de questions sans réponse. Le mois de novembre et enfin le mois de décembre. Et donc à la fin, voilà, bon bah ça c'est pour noter les adresses, les numéros de téléphone des personnes que vous appréciez le plus ou pas forcément. Le petit coin pour noter les dépenses, hein, c'est le petit coin qu'on n'aime pas forcément, c'est pas mon préféré. En plus ils l'ont fait tout petit, hein, donc je sais pas, hein, mais moi je sais pas si j'aurai assez de place. Hein. Liste pour ne rien oublier, rien de rien. Voilà, donc pour vous faire des petites listes. Pareil, les pages notes, vous en avez 1, 2, on continue, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vous avez quoi de prendre des notes, hein 9, vous avez 9 pages. Et là, les petits stickers autocollants, je trouve ça super sympa, à coller dans l'agenda, à coller sur le frigo, à coller sur le pense-bête, sur votre to-do list, sur le bureau, voilà. C'est chouette, c'est mignon tout plein. Moi j'aime beaucoup. Voilà. Je vous mettrai le lien où vous pouvez trouver du coup cet agenda. Moi celui-ci me correspond. Après ils ont plein d'autres modèles. Hein. Choisissez celui qui vous correspond. Je le trouve assez pratique celui-ci. Il n'est pas trop grand, pas trop petit. On peut écrire. Vous avez les spirales. Il se ferme tout simplement avec un élastique. Franchement il est chouette. Moi c'est celui qui me correspondait pour cette année. Voilà, la petite présentation de l'agenda est faite. Voilà la compagnie, cette petite vidéo unboxing spécial maman se termine. Donc je vous ai présenté l'agenda qui me suivra durant cette année 2021. À vous de trouver le vôtre. Vous trouverez le lien pour celui-ci dans la description sous la vidéo. Moi, j'espère que cette vidéo vous a plu. Je vous dis à bientôt avec plein d'autres vidéos, j'espère. Dont une prochainement pour un relooking spécial maman. Maman va changer de tête. Oui, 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 on se tait. Les piou-piou là-bas, je vais les faire au four. Je vais les faire au four. Bref, donc vidéo spéciale relooking maman. À ne pas rater, je vais changer de tête. Vraiment, je vous en dis pas plus, ce sera la surprise. Surtout n'hésitez pas, abonnez-vous sur Aileen Maman et compagnie. N'hésitez pas aussi à vous abonner
J'ai fait ma propre chaîne, c'est Nad et compagnie, puisque mon prénom c'est Nadège. Je vous fais plein de gros bisous, je vous dis à bientôt. Surtout, prenez soin de vous et de vos proches. C'est important, c'est pas facile en ce moment. Voilà. Alors à tout bientôt et plein de bisous. Ciao, ciao!